Jij heeft die muscles, hè. Want jouw pa heeft ook die muscles gehad, hè. Want hij was een boze duif. So wat het beteken is dat jij is ook gebouwd zoals een duif. Sorry, bra. Ja, tenminste, je ma zo zo'n beledig, joh. Ach, maar mijn tante, je wist hoe slecht dat voelen, man. Dat is zo erg, hè. Die bezen loopt elke dag hier bij Sari. Nee, niet meer, niet. Huh? Die is als ik een anti op een goede voet. Jij jokken. Ik kan niet meer onthouden wanneer als ik lelijk zei of beledig was. Bezel, hoe kan het dat wie als je kraam achter met die geleden wat je maakt? Hallo, Sari. Wat maak jij? Wanneer eindelijk het even dikken komt geld weer brengen met winkel toe gaan om te gaan kracht kopen. Dus dat ook al met mij omgekomen. Wat we gaan nog eens maken? Dan is met poppen samen geen bezel, niet waar? Kom voorbij. Ja, maar nou, toen moest mijn ma mij nou eerst komen beledigen. Ik heb eerst geweten, mijn ma wil mijn winkel toesturen. Trek als je ma wil je winkel toesturen. Loop samen en wees als ze was mee. Dat is nodig, ik loop ze maar zelf. Ready, set, go. Nee, Sari. Dat is een rond kleinlijk te wezen. Oh, jy moet aan dink om vir my te kom sê wat ek 'n mens moet doen nie. Hier sal ek kleinlik wees soos ek wil. Ten minste my man my nie grootliks besteel nie. Oh ja, ik het moest alweer vergeten. Op de koers is moest weer toegeslagen. Hey, shut up. Die gewoon mensen praat die. Hey, shut up jy. As my is die. Hier sê jy wat jy wil en jy lag as jy wil besel. Ga doen dit by jou huis. In fact, ga doen dit by sy nuwe pa se huis. Wow, auntie, alsjeblieft, met alle respect gezegd, daar is mijn pa hij niet. Hij man zal zelf om mij te doen krijgen, ik om me niet aan te krijgen. Nee, Driekus, moenie. Ek smeek jou. Moenie. Jy het op my hart gekruip. Ek wil hê jy moet tronk toe gaan nie. Wanneer toe gaan opset jou maak nog aan die ander kant, want sy verdedig hom mos. Staan jy so los hom maar. Tjant, de. Gaan we winkel toe op 50 en zijn kracht. Ik loop liever echt genoeg hoog. Kom bij. Alright. Go well, my sister. Prosperity, né? En hoekom is jou mouwe so hoog opgerol asof jy in water gewerk het? Oh nee, auntie, ons het net gewoon vandaag een armdrukcompetitie gehad. Nee, moet je voor die anti halve stories komen vertellen. Zeg voor die anti dat ik het jou ding of twee geweest in een armdrukcompetitie met anti. Ander woord, julle was weer waar julle gewoonlik is. In Droomland. Hoe bedoel je, auntie? Driekus, ek weet nie wie vir julle twee lieg of wat julle dink julle is of wat aangaan in julle minds of wat julle voel nie. Maar julle het nie spiere nie, dis die waarheid. Ek kan nie van jou praat nie, jy is my kind nie. Maar jy Bezel, as het kom by spiere, moet jy laaste praat. Ja, mijn anti. Nou, waar het dan gewoon van zo'n beetje ondersteuning? Jy bly nou nog in my huis. Eet my kos, ek wou jy was goed. Ek ondersteun jou nog elke keer in alles wat jy doen. Maar ek gaan een ding nie doen nie, ek gaan nie diere ondersteun nie. Dieren, mijn anti. Ja, want jy is soos 'n duifgebou. En jy is 'n vriend van 'n duif. You think about that? Ja. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy geef ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dat help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.